Tangte ilitum pini press meet kedo-i nangkok atheke kopi apot ma pulo tangte, kenangsot dokok apotsi nelitum media korte atum aphan hang nangkoklo. Lapen aparta nelitum pini dak Lumeyong klem rapet dam rapet APHLC atum kopi apot ma pulo tangte pini nelitum akedo kethak akesung akeboi chechini apotsi nelitum sitame chesong nangkoklo. Lasi pini nelitum dak ward number 10 lapen ke Dikreng Langso, Disama nong 1 nong 2 lapen ke ward number 14, ward number 9. Nelitum Lumeyong arat aso atum an abang ke isi ningduk kechepaklang lapuson angdeng si nelitum abang ke pini phrangki phan nangkoklo. Athe kopi apot ma pulo tangte pini alangli Rajen Timung APHLC along nangkedodun 2019 pen lo. Lapen Lumeyong angkang along alangli sitame kam keklem kedam iphong ahut, halabangso ahut ke alangli keklem kedam mepik lapen kachesong kemesen abang pulo. Sitame pini arni ke nelitum aphan isi nangli kapatherak lapen isi pen abang ke nelitum aphan nangkachojor lapuson si nelitum abang ke chethek damlonglo. Laso apotsi pini alangliphan kapekengji aphan, alangliphan aneng kapachelarji aphan si nelitum abang ke jasemet pet pini Karbi Anglong arat lapen West apirthe lapen atok anu kedo a-Karbi itum a-ik lapen akorte atum aphan an sitame non alangli akemang lapen alangli keklemji pu akam abang ke lake nelitum isi don thekthe. Athema alangli Tuliram Ronghang along pen tangka vansi non abang ke party kimi kesengji pu alam si non abang ke nelitum chinilo. Lapen labangso tangka pen ajok alangli non tarik 8 arni alanglitum party kimi keseng thuji. Lasi labangso party kimi kesengji along abang ke nelitum ke Lumeyong hoi pen abang ke nipsi don thekthe. Athe pini an tame nelitum Sar J.I. Kathar sar nangkeja ateng pensi nelitum ke dothiplang. Pen isi vet ipeng vet si nelitum ke dodun vetlang non amat ke. Lasi Rajen Timung along abang ke nelitum dun thekthe. Lapen cherap un thekthe pusi nelitum abang ke sodak pen alangliphan pachinilo. Lasi non alangli keklem lapen kedam akam sitame nelitum theklonglo, alangli ot adur sitame alangli independent pen kethur ahut, MAC kethurdun ahut sitame alangli koson ma, alangli jirpi jirpo atum along pen tangka ta akiram dopik pusi nelitum arjulonglo. Lapen nelitum non theklong asabut longlaplo. Lasi alangli lahai atum aphan sitame chetengne-et. Pi apot ma pulo tangte inut pen 20,000, inut pen 30,000, 40,000, 50,000, 1 lakh, lapuson atangka ta dopiklo alangli. Tangte lapuson amonit along kopusonsi rat atum kachelang un thekpo, kopusonsi rat aphan keja thekpo. Lake isi pen pulo tangte dalal amonit lo lake. Neli puji abang ke. Lasi non tarik 8 alanglitum labangso party kesengji along West pen nangkedun akorte atum aphan lapen Lumeyong pen kedun inut banghini akorte atum aphan sitame choningri abang ke, alanglilong kedun atum an abang ke amethang aphan kachijordunlo pusi neli abang pudampo. Pi apot ma pulo tangte alangli pulo BJP atangka ke nangne pu. BJP atangka nangne pu alun anta APHLC atum ke alun ta compose lo. Lapen alun ta chilunlo. Sitame pini arni ke alangli ke alun chilun nak. Alun chilun nak. Athe kopi pulo alangli kopi kesung pen ne, kopi keboi pen ne, pini alangli abang ke Tuliram Ronghang along pensi poisa vanbomsi alangli abang ke non gari kimi Innova ta chevan-etlo pusi nelitum arjulong. Tangte lahai agari, lahai atangka, lahai poisa ke nelitum aphan nangli kachijor dam apoisa lo pusi nelitum ke jasemet pet pachini ingtunglo rat atum aphan. Lasi non alangliphan a-ot adur la kadokave keklem kedam akam abang ke non alangli Terang asangho do, alangli Disama pen, alangliphan si neli paningje aphan apor. Aphrangsi kechupha pen apor ateng pen nangchetongdun media korte atum aphan chorolo. Pini nelitum, nanglitum aphan nangchepha nangkok pada nangchepha nangkok ke arnisi non la Chiti 1 tarik arni alangli Rajen Timung, itum ke alangli hem along alanglitum ta press meet ingni si son pachetaklo, asong kimi kesengji. Lasi neli mata APHLC alongsi nelitum damtang keklem rapetlo. Lapen non pini nelitum aphan chepha ke Rajen Timung mane dalali. Laso aphuthak tangka along along keram ihin pen ihin ramlok, ihin pen ihin ramlok. Lapen ako non media nanglitum pachetak pen kadokave Karbi solangdo arat ta theklong hurlo. CM sir along masi 30 crore apoisa van pensi non alangli party kimi sengji. Party kimi ta regional party sengji pusi alam aphuthak lo. Pente ahok alam lo. Hala solar project jitu niki Borjan homosti along solar project 1800 bigha. Hala dak ta ilitum J I Kathar sir, Bikram sir, Angtong sir, Sukur Singh, latum dam pen rong 18 arat aphan pangrumsi solar project kepek nangne pu laso oppose dunlo, oppose dundet pen aphi Rajen Timung abang ako adak tethu letsi lake CM signature kuri detlo pu lake pivek nangpo pusi ako dalal klem nangthusi inut along 10,000, 10,000 nangji mane laso compensation atangka longpo. La ta alangli Rajen Timung si klemdam pusi pu karjulong, media along ta arjulonglo. Hala solar project atangka ta kerung pu. Lasi lason keklem thap klem phru abang ke non nelitum APHLC along nelitum Rajen Timung aphan Central Committee pen kesorplot labang ke akeheno kalima pusi neli ta jongjong matha. Atheke bosta isi aphuru ethe along ethe jongsi akithu dokok te laso aphuru ethe thu ke var plot le pulote la bosta isi aphuru ethe ta thuruipo. Jo laso alam, lasi alangli sitame aparty kimi kesengji pu abang ke nelitum ladak Diphu pen nelitum pini PS throk kachetong secretary president do, la nelitum ahin pen ke chedondunde, chedondun thekthe, lapen solangdo Karbi Anglong North East atok anu kedo atum anta Rajen Timung nangkeja atovar alam kedun nangne, kadokave ta manghu nangne, mangram nangne. Non kedotang regional party la APHLC, la J I Kathar sir, alangli mesen me-et pen nangkeja atovar, laso atovar le dodun nang, dodun thip nang pusi neli kadokave solangdo arat aphanta, Karbi Anglong atok anu arat aphanta neli ahin pen choningrilo. Pini la nanglitum aphan nangkachopha pen neli ahin pen kapangdakdun alam. Lapen te Rajen Timung nangli ta lason akarbar, mante lason business ke nangli ta klem ingtonkoksi keme, lake le ta nangli un-e pute sang joi noi to. Nelitum APHLC Central Committee pen chiklo jonthom an nangliphan sangtha pu nangpulo, nangli chepaningding un-e. Ajoine si ako non Chiti tarik 8 ke nanglitum party kimi kesengji pu, labang ke constituency isi along pen bang 100 chetongji pusi nangli pangdaklo. Bang 100 chetongji ma chetongte ma lake non kevangji arni si rat atum chinipo. Lasi nangli ta pu klem tap klem phru nangnelo, non apor kijulo, ilitum thepai klo ring apor si dokoklo. Karbi akhei mate Karbi arat. Lasi non keklo ring ahut jongsi nangli ako ulta pulta klem pu, la nangli phi abang ke nangdun abang avedetji ma pusi neli ahin pen matha. Lasi cheklem thapri, dam thapri non, klem thapri non, nangli klem thekthe pute sang joi noi, hem sang joi noi. Hai bai ra noi, rit pan ra noi, sok ra nong ra noi pusi neli ahin ke nangpupu, Timung sangho, Rajen hai. Ilitum ke aplang thamrap damrap ke neli pupu, neli ke ongsar nanghang, nangli mehai nanghang. Lasi kadokave solangdo arat aphanta neli pachinilo la non media korte atum along pen, nanglitum media korte atum ta, na, neli lamthe si ves tame nanglitum Karbi Anglong atok atum tame pachetak ponpo pusi neli ahin pen nangchinilo, kardom neli lamthe asi. Bangve nahok ta lele aphi ta dam thekthe, aphrang dam thekthe. Labang along tangka chokpo, amethang ali choklempo lapa. Lasonsi non lom ehak dun do, laso aphuthak si itum nangtum aphan hanglo, kehang athe ke lalo. Itir Lumbajong a constituency along, netum APHLC pen non netum keduk kelak arat atum. Alangliphan hai ni ne det apharman khai apharman netum aphan nangklempi nang. Netum thekthe, netum ke keklemji aphan apor ave ako thekthe, nelitum lasi thek muchot ri muchot atum si nelitum aphan komatsi Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan nelitum non keduk ko-an un-e, cholongle junlongle hem ave rit ave atum. Nelitum arnisi bak labangso, mo arnisi ke labangso a Karbi Anglong ahavar ta nelitum rengmesen nima pu kamatha pen joksi itum dode sangse chinilo nangtum neli ke ok chojor chot mani lo pu alangli tame gari vek chat pen mane mane bang hajira chedun chot lasonsi itum chopiduk dolo, penang chethanglo ke la APHLC atum aphan han kejor atum aphansi alangtum aphan APHLC atum aphan tangka kachirungdun kadokave pu chinilo ke rat atum. Non laso lahai kadokave kechokche angbong pen lake Rajen Timung nelitum pudakpo. Amen tung tehe sa pu nangkokpo. Amen pupe pute chinidetji. Si Rajen Timung aphan nelitum ko-an ne cherapdunlo. Alangli dak APHLC pen Lumbajong along pen alangli MAC aticket kehang ahut ta nelitum si dunlo. Kangvai ta nelitum si dunlo. Komat aphansi ingvai nangji ma. Ajahak atum pulo, alangliphan ingvai nang, Rajen Timung aphan ingvai nang. To, choklo, chedonlo. Nelitum aphan nangklem pipon thekpo pusi itum ingvailo. Halaso ahut nelitum akehai sir J I Kathar ahem alongsi itum chingvailo. Penang ongdung atum chingvailo, choklo ri, chedon-etlo kadokave tama. Lasi aphi an ma ke alangliphan nelitum klem pidunlo, chepidukdunlo, non kejut apor abang ke alangli kopi tong kamatha ne, konat tong aning kamatha damping ane, nelitum kadokave Lumbajong arat atum aphan tame nangtur kangphun. Nangrung mesen, nangrung pangtui mesen ma, nangthu kangphun lasonsi manten. Nelitum non nasi ning chethe thai dolang. Avedetlo, lasi lason amonit abangphu aphan jongsi non alangtum penang ke inut banghini atum kedun do, halatum jongsi alangliphan aning thebomlang nangjapon thai. Lake inut di leadership lo mesen, Rajen Timung ke mesen pu amonit la, laphan jongsi mesen pulote hala kedun atum abang me ma heno ma halatum chematha nangpo. Latum kedun atum ta je khei jokni, det jokni pule matha kali. Je non Rajen Timung abang ke CM pen Guwahati along konani hotel neli chini un-e. Halaso along kachingki dam paham so alam ili chinilo mati Karbi Anglong arat atum. 30 C to ho, 30 crore. Lapen kopilo alangli klempo. Lapen si itum Karbi Anglong APHLC amonit atum aphan nangnamdetji, nangnam thaiji pu tong alangli matha ma. Un-e mati lake. Itum chinilo, alangli poisa pen lo ke labangso pirthe along rengdetlo. Alang jetu alang novet bang ato chokdet tahai. Ti itum lahai rengde mati. 30 C nat kopi chonghoi pola. Lasi laso aphuth ining kepang, ining kepung, ining kekang ajoine si itum dak kachigrumji aphan leve ho. Seme anuttin tame ning chekhang un-e si labangso nangtum aphan non nangphan nangkok ke lalo. Alangli ko-an nelitum aphan meeting, konat ma meeting, son son hade pin apu meeting ko ho poisa chirung ne de a PS tin pen pharo pho, suri isi, suri hini puji. Awar tin pen nangmale lap ne de, amen tokpon set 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 mati. Lapen isi a CC along a meeting aphong tin nelitum kedo ke chiklo jon vang tarik pho si dodo. Halaso ahut tame CC along tame member fee phokep phokep nangrung kalang. Do mati, ilitum chini mati. Amethang chini, Rajen Timung chinilo. Chini athe alangli si, mane treasurer lo. Ako alangsi lahai akam klemlo. Lason thakthak si dolang puji pute. Meeting along, mai meeting thedung thedunglo pute pilo alangli chomatha ke. Nani a Mimi cartoon homon lokpo, Mimi cartoon aban homon lokpo. Tokori lahai atum poisa rung na. Poisa rungpo dak pen ta ko-an na asuri asuri long mati. Lahai kopilo klemji ke. Central along le ma le le ma lahai ta lo. Lapen isi neli pudai abang ke, neliphan ke Rajen Timung ke nangtoiveklo, nangli hulai longdim damtha, ya kamlo. Damle dam, damlo hadak damlo. Hadak pen abang ke alangliphan neli chetong damlo pilo hadak abang ke, alangli abang ke, ove het si Rajen Timung phone ai call lasi. Atumi tumi dik pen le call asonte neli nangpidun long oi. Ta non ke 10,000 vel. 10,000 pen neliphan kham nangthapdun pame si neliphan nangpi-endetlo, apoisa ta neli langle. Dak alangli Rajen Timung nanglelo. La alangliphan la kham pen masi 10,000 pivetlo. Laso poisa ta meeting along dong khoros ne amethang chodet ne pi ne tha chini. Lapen alangli poisa ko-an ne bang along phreng do ta jat ta ho pu. Chingthuri-e ke la. Kachingthuriji kali si non ke hala CM alongsi poisa hang nangkoklo. Lasi lason amonit abangphu si non nelitum karjulong abang ke tarik nerkep along party mi apan amahang pathei tho. Therak ta therak ni mati lahai ke. Di. APHLC along alang duve duve no he. Alangli kedamtang MAC ahut ke toremdetlo to. Mo arnisi ke alangli hai mati. Rat ke alangtum alongsi do-etlo mati. Netum anta do-etlo ke. Netum keduk kelak methang cholongledet tame kachirung pute pidunver ri kate atum. Lason neli hem asor pen ta tam longlo. Kopi apoisa chirungver ma. Nang hak ke hai, a party longle dun he. Nang hadak ke sikai sini ba long ma, long mati. Lasonsi nangpu neli hem asor ta. Non ta neli kevang nang yap, neli hem asor abang damri pu long. Tame upai avedetlo. Alangli keklem along ke, neli ke mo non phi mo angno ta chedon thekthelo. Lasi la party kimi keseng along ke lake ene kachoparjan chat tanglo. Mane ne jongsi party kimi senglo pulote mane tangka CM pen tangka longbompo. Ma mane pen donation tame hang longbompo. APHLC along abang ke alangli kecho nangji cholaplo. Pi apotsi alangliphan expel lo. Monit atum ke inut heno daklo pute ison ma kangsai do mati. Nangli pudam elo na school along inut student jongsi laphan ke expel detlo pute ison ba kaheno doji le la. Teacher alam ta kroi-o, teacher atum kopi ma ke pu ta kroi-et lapen homework aduk ave ta klem-et pen thekser laso monit atum aphan cancel si dei le, ke expel pi dei le. Thik lason thakthak si alangli ta ason kedo apotsi alangliphan expel nangkok lo. Non ke alangli meeting dam aling si halaso alo chet chipon ke. Jo, lake nephan expel alo lo, pu chopeklang ke la. Lapen si hala ke along kaprek kaprek tame ke. Lasi lahai atum ke molang nang, once a party alangli aphrang damthe ma, mo ilitum chinipo. Lasi kadokave alangli along non inut banghini kacherop, cherip dunling atum do. Halatum ta matha peme ra, alangli akeja ke nahok ta lele pura kachevangji aphansi neli choningrilo. Lasi itum ke non ma ke neli ke anu kaprek aphan pu amde, neli ke, neli hem, neli so, somar kachelang ne school kapidun ne, kasika isi ave, hapu meeting nanghanglepo, hapu meeting nanghanglo pute, an chupri ko de, pharo isi isi po. Hem osomar aphan tiffin pi mo ave. Ta hapu abang pharo isi abang ke pi ne. Lason, alangli a-ot adur abang he. Mane pu aling tame lang tangka lo. Meeting le do ta kang tangka lo, nahok lo dam tangka lo. Laso tangka ajoine si non CM along chingnang chek lo mati. Non ke pu neli pu dei abang ke, tu, Rajen Timung ke APHLC along chevang tung ong ta vang longlelo lake. Athe hala CM akengkok-etlo ke. Vang longlelo. Nangli isi alongsi mane jongsi preng nangli tangka poisa choram let pu nangli chitu vek ni lake. Lasi halaso poisa katangka a 30C pu ne ko pine hala kachituji aphansi non alang ke along along meeting dam gari, gari pilo, gari chenamlo jalo, lahai agari pen ke alang thi, det khei aphan rai-un-e mati. Alang to nong cholong che cholong to lam chon to. Lasi neli pu abang ke nangtum media korte atum aphan tame chorolo non kevang apot lasi. Nangtum tame ala Rajen Timung aphan alangli ong ahem humri damra alangli laso poisa pen, laso poisa enlong ma enlongle ma. Alangli enlongle pu tahai. Enlongle te APHLC along alang e Alto K10 ne pin agari pensi nahok le dam ta lasi dunchol. Hasu ke rat atum pen sikai sini chirung dolang. Non arat ta ave mati. Lasi non abang ke alangli Innova ta humni nangli alo payar julonglelo. Honda poisa lonte lake. APHLC along ke gari chenamji aphan li hala. Amethang gari anta jangthu thai aphan na, nanghang hang na ne dampo. Oi ko korte. Ajo, ne gari chingthang lok ti ko ho. Pharo phobak jo, nangpi tha pu, nanghang vek vek lo. Lasi lason apoisa matha chot le konatsi party kimi keseng le konatsi japon thek mati. Nangtum ta matha tha he. Lasi alangli ke non kipu mune, mune atum chethan do, amek kar-om ako he. Amek kar-om ako untik chardakpo, mo amek angsam te varhampo. Lasi mo itum langdun nang alangli keklem ko-an ma kele kele le ke. Lasi laso aphuthak neli Rajen Timung aphan neli phone ke call pen batai si bak chingki pu tame chingki ingtungtedetlo. Mane chingkilo pute ning kang ason vangdet ti lasi chingki haidet neli. Chingkilo pute chobong nanglipo. La ason dolipo lasi chingki kedetlo. Phone call ingtung tame call kedetlo. Ale avelo labang damtang jui ke. Netum ke thekthe rong aso pen labang non alangli J I Kathar sir nangjaponlo mesen-lo, det ladak Karbi Anglong havar ke itum inglong aso si do nangchotji pulo. Lasi laso along netum do-an tam tame alangli along cherap unpo J I Kathar sir aphan. Alangli nangklem pitik abang ke, det apharman khei aphan, itum apharman nangklem pitik abang ke itum dunbompo. Mo a-party jongsi avedetlo pen lake chedetlo netum ta mathapo. Seta non po, non ateng J I Kathar nangajapon adotik abang ke netum ke la Varnong 10, 9 pen Disama number 1, number 2 lapen Dikreng kadokave an tame itum dothippo. Rajen Timung ahut pen ahut phone nang-call-i, eko nang konatlo do. Mane akaprek kalilo la party kimi keseng along nangkehang ponji aphan. Lasi alangli pu netum nong ward nong 10 along secretary aphan ta phone call call lo. Meeting ta dodamlo bon. Neliphan, neli ke ward nong 10 along president lo mati. Neliphan aparju ahe. Alangliphan si phone call jo isi nangtum chepangrum tha ko, nangtum la ward nong 10 atum chepangrum ra meeting dos nahok. A meeting jongsi neli kelodun pu hadak si neli print dak ke. Nangtum kopilo la APHLC domitang sen le kopi a party kimi si nang seng nang la. Lasi damoi pusi neli puri pu. Amat arjun longle laso meeting. Haphi si neli karjun long. Lasi nening jangjong malo. Lasi lahai keklem ta keklem phru arong ke Karbi Anglong arat tame non keduk tanglo, duk tanglo, la mane nangcho chethan pon vong vong mane lapuson lason puke klem ta ri non. La non party kimi atum ke det khei jongsi chinghon duk pote, alangli along dodun nangpo, la J I Kathar sir along keja along dodun nangpo, dak thekser thekser atum dodo, bang LLB kaporhe tang atum ta do, advocate atum ta do, lapen professor atum an ta do-etlo dak kethek. Non Rajen Timung along malo dak thekser thekser do ma. Ave mati, lasi netum ke nahok ta chichar ramdelo. Lasi laso aphuthak itum, alanglitum keklem tap aphuthak ining ejangje, ining oi phusak si non nangtum aphan nanghanglo. Lasi ajir pading oilo neli pen, mane ningje abang dolang tahai, lasi alangtum aphan si neli apor.